Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā āḷaviyaṃ viharati āḷavakassa yakkhassa bhavane. Atha kho āḷavako yakkho yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇā āvuso'ti. Bhagavā nikkamī pavisa samaṇāti sādhāvuso'ti. Bhagavā pāvisī. Dutiyampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti sādhāvuso'ti. Bhagavā nikkamī pavisa samaṇāti sādhāvuso'ti. Bhagavā pāvisī. Tatiyampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti sādhāvuso'ti. Bhagavā nikkamī pavisa samaṇāti sādhāvuso'ti. Bhagavā pāvisī. Catutthampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti cakkhvāhaṃ āvuso nikkamissāmi, yaṃ te karaṇīyaṃ taṃ karohīti. Paññantaṃ samaṇa sace me na byākarissasi, cittaṃ vā te kipissāmi, hadayaṃ vā te phālissāmi, pādesu vā gahetvā pāraṅgāyaṃ khipissāmīti. Nakkvāhaṃ taṃ āvuso passāmi sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya. Yo me cittaṃ vā khipeyya, hadayaṃ vā phāleyya, pādesu vā gahetvā pāragangāyaṃ khipeyya. Api ca tvaṃ āvuso puccha kaṅkhasīti. Atha kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Kiṃsūdha vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, kiṃsū suciṇṇu sukhamaavahāti. Kiṃsū have sādhutaraṃ rasānaṃ, kataṃ jīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Saddhīdha vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, dhammo suciṇṇu sukhamaavahāti. Saccaṃ have sādhutaraṃ rasānaṃ, paññājīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Kataṃ su tarati oghaṃ, kataṃ su tarati aṇṇavaṃ, kataṃ su dukkhaṃ acceti, kataṃ su parisujjhati. Saddhāya tarati oghaṃ appamādena aṇṇavaṃ, vīriyena dukkhaṃ acceti, paññāya parisujjhati. Kataṃ su labhate paññaṃ, kataṃ su vindate dhanaṃ, kataṃ su kittiṃ pappoti, kataṃ mittāni kandhati. Tasmā lokā paraṃ lokaṃ kataṃ pecca na socati. Saddahāno arahataṃ dhammaṃ nibbānapattiyā sussūsā labhate paññaṃ appamatto vicakkhaṇo. Patirūpakārī dhuravā uṭṭhātā vindate dhanaṃ saccena kittiṃ pappoti tadaṃ mittāni kantati. Yassete caturo dhammā saddassa dharamesino, saccaṃ dhammo diṭṭhi cāgo savipecca na socati. Asmā lokā paraṃ lokaṃ savipecca na socati. Indraññepi pucchassu puthusamaṇaṃ brāhmaṇe, yadi saccā dhammā cāgā khantyābhiyyo na vijjati. Kathaṃ nu dāni pucceyyaṃ puthusamaṇaṃ brāhmaṇe, sohaṃ ajja pajānāmi yo cando samparāyiko. Atthāya vata me buddho vāsāyāḷavimāgami, sohaṃ ajja pajānāmi yattha dinnaṃ mahapphalaṃ. Sohaṃ vicarissāmi gāmāgāmaṃ purāpuraṃ, namassamāno sambuddhaṃ dhammassa ca sudhammatanti. Evaṃ vatvā āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho gotama, abhikkantaṃ bho gotama. Seyyathāpi bho gotama nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭiccannaṃ vā vivareyya, mūlassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhintīti. Evamevaṃ gotamena anekapariyāyena dhammo pakāsito. Bhagavantaṃ gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca upāsakaṃ gotamo dhāretu ajjatagge pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Tena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā āḷaviyaṃ viharati āḷavakassa yakkhassa bhavane. Atha kho yakkho yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti sādhavo. Soti bhagavā. Nikkamī pavisa samaṇāti sādhavo. Soti bhagavā. Pāvisī. Dutiyampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti sādhavo. Soti bhagavā. Nikkamī pavisa samaṇāti sādhavo. Soti bhagavā. Pāvisī. Tatiyampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti sādhavo. Soti bhāsissati bhagavā. Nikkhamī pavisa samaṇāti sādhāvusoti bhagavā. Bhāvisi. Catuttampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkhama samaṇāti. Natvāhaṃ āvuso nikkhamissāmi, yaṃ te karaṇīyaṃ taṃ karohīti. Paññantaṃ samaṇa pucchissāmi. Sace me na byākariṃsasi, cittaṃ vā te kipissāmi, hadayaṃ vā te pālissāmi. Pādesu vā gahetvā pāraṅgāyaṃ khipissāmīti. Natvāhantaṃ āvuso passāmi sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇa brāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya. Yo me cittaṃ vā khipeyya, hadayaṃ vā pāleyya, pādesu vā gahetvā pāraṅgāyaṃ khipeyya. Api ca tvaṃ āvuso puccha kaṅkhasīti. Atha kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Kiṃsūdha vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, kiṃsū suciṇṇu sukhamaavahāti. Kiṃsū have sādhutaraṃ rasānaṃ, kataṃ jīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Saddhīdha vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, dhammo suciṇṇu sukhamaavahāti. Saccaṃ have sādhutaraṃ rasānaṃ, paññājīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Kataṃ su tarati oghaṃ, kataṃ su tarati aṇṇavaṃ, kataṃ su dukkhaṃ acceti, kataṃ su parisujjhati. Saddhāya tarati oghaṃ appamādena aṇṇavaṃ, vīriyena dukkhaṃ acceti, paññāya parisujjhati. Kataṃ su labhate paññaṃ, kataṃ su vindate dhanaṃ, kataṃ su kittiṃ pappoti, kataṃ mittāni Tasmā lokā paraṃ lokaṃ kataṃ pecca na socati. Saddahāno arahataṃ dhammaṃ nibbānapattiyā susūsā labhate paññaṃ appamatto vicakkhaṇo. Patirūpakārī dhuravā uṭṭhātā vindate dhanaṃ saccena kittiṃ pappoti, tadaṃ mittāni kantati. Yassete caturo dhammā saddassa garamesino, saccaṃ dhammo diṭṭhi cāgo savepecca na socati. Asmā lokā paraṃ lokaṃ savepecca na socati. Aññepi pucchassu puthusamaṇaṃ brāhmaṇe, yadi saccā damā cāgā khantyābhiyyo na vijjati. Kataṃ nu dāni puccheyyaṃ puthusamaṇaṃ brāhmaṇe, sohaṃ ajja pajānāmi, yo cando samparāyiko. Atthāya vata me buddho vāsāyāḷavimāgami, sohaṃ ajja pajānāmi yattha dinnaṃ mahappalaṃ. Sohaṃ vicarissāmi gāmāgāmaṃ purāpuraṃ, na Namassāmano sambuddhaṃ dhammassa ca sudhammatanti. Evaṃ vatvāḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho gotama, abhikkantaṃ bho gotama. Seyyathāpi bho gotama nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapañjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhintīti. Evamevaṃ gotamena anekapariyāyena dhammo pakāsito. Bhagavantaṃ gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca. Upāsakaṃ gotamo dhāretu ajjatagge pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā āḷaviyaṃ viharati āḷavakassa yakkhassa bhavane. Atha kho āḷavako yakkho yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti sādhavo. Soti bhagavā. Nikkamī pavisa samaṇāti sādhavo. Soti bhagavā. Pāvisī. Dutiyampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti sādhavo. Soti bhagavā. Nikkamī pavisa samaṇāti sādhavo. Soti bhagavā. Pāvisī. Tatiyampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti sādhavo. Soti bhagavā. Nikkamī pavisa samaṇāti sādhavo. Soti bhagavā. Pāvisī. Catutthampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti Chatvāhaṃ āvuso nikkamissāmi, yaṃ te karaṇīyaṃ taṃ karohīti. Paññantaṃ samaṇa pucchissāmi. Sace me na byākarissasi, cittaṃ vā te kipissāmi, hadayaṃ vā te pālissāmi. Pādesu vā gahetvā pāraṅgāyaṃ khipissāmīti. Nakkvāhaṃ taṃ āvuso passāmi sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya. Yo me cittaṃ vā khipeyya, hadayaṃ vā pāleyya, pādesu vā gahetvā pāragangāyaṃ khipeyya. Api ca tvaṃ āvuso puccha yathā kaṅkhasīti. Atha kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Kiṃsūdha vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, kiṃsū suciṇṇo sukhamāvahāti. Kiṃsu have sādhuttaraṃ rasānaṃ kataṃ jīviṃ jīvitamāhu secchanti. Saddhīta vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ dhammo suciṇṇo sukhamāvahāti. Saccaṃ have sādhuttaraṃ rasānaṃ paññā jīviṃ jīvitamāhu secchanti. Kataṃ su tarati oghaṃ kataṃ su tarati aṇṇavaṃ kataṃ su dukkhaṃ acceti kataṃ su parisujjhati. Saddhāya tarati oghaṃ appamādena aṇṇavaṃ vīriyena dukkhaṃ acceti paññāya parisujjhati. Kataṃ su labhate paññaṃ kataṃ su vindate dhanaṃ kataṃ su kittiṃ pappoti kataṃ mittāni Tasmā lokā paraṃ lokaṃ kataṃ pecca na socati. Saddahāno arahataṃ dhammaṃ nibbānapattiyā sussūsā labhate paññaṃ appamatto vicakkhaṇo. Patirūpakārī dhuravā uṭṭhātā vindate dhanaṃ saccena kittiṃ pappoti tadaṃ mittāni kantati. Yassete caturo dhammā saddassa garamesino saccaṃ dhammo diṭṭhi cāgo save pecca na socati. Asmā lokā paraṃ lokaṃ save pecca na socati. Inde aññepi pucchassu puthū samaṇabrāhmaṇe yadi saccā dhammā cāgā khantyā bhiyyo na vijjati. Kataṃ nu dāni puccheyyaṃ puthū samaṇabrāhmaṇe sohaṃ ajja pajānāmi yo cando samparāyiko. Atthāya vata me buddho vāsāyāḷavimāgami sohaṃ ajja pajānāmi yattha dinnaṃ mahapphalaṃ. Sohaṃ vicarissāmi gāmāgāmaṃ purāpuraṃ namassamāno sambuddhaṃ dhammassa ca sudhammatanti. Evaṃ vatvā āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho gotama, abhikkantaṃ bho gotama. Seyyathāpi bho gotama nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭiccannaṃ vā vivareyya, mūlassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapañjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhintīti. Evamevaṃ gotamena anekapariyāyena dhammo pakāsito. Bhagavantaṃ gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca upāsakaṃ gotamo dhāretu ajjatagge pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā āḷaviyaṃ viharati āḷavakassa yakkhassa bhavane. Atha kho āḷavako yakkho yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti sādhavo. Soti bhagavā. Nikkamī pavisa samaṇāti sādhavo. Soti bhagavā. Pāvisī. Dutiyampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti sādhavo. Soti bhagavā. Nikkamī pavisa samaṇāti sādhavo. Soti bhagavā. Pāvisī. Tatiyampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti sādhavo. Soti bhagavā. Nikkamī pavisa samaṇāti sādhavo. Soti bhagavā. Pāvisī. Catutthampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti Chatvāhaṃ āvuso nikkamissāmi, yaṃ te karaṇīyaṃ taṃ karohīti. Paññantaṃ samaṇa pucchissāmi. Sace me na byākarissasi, cittaṃ vā te kipissāmi, hadayaṃ vā te pālissāmi. Pādesu vā gahetvā pāraṅgāyaṃ khipissāmīti. Natvāhantaṃ āvuso passāmi sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya. Yo me cittaṃ vā khipeyya, hadayaṃ vā pāleyya, pādesu vā gahetvā pāragangāyaṃ khipeyya. Api ca tvaṃ āvuso puccha kaṅkhasīti. Atha kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Kiṃsūdha vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, kiṃsū suciṇṇu sukhamaavahāti. Kiṃsū have sādhutaraṃ rasānaṃ, kataṃ jīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Saddhīdha vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, dhammo suciṇṇu sukhamaavahāti. Saccaṃ have sādhutaraṃ rasānaṃ, jīvitamāhu seṭṭhanti. Kataṃ su tarati oghaṃ, kataṃ su tarati aṇṇavaṃ, kataṃ su dukkhaṃ acceti, kataṃ su parisujjhati. Saddhāya tarati oghaṃ appamādena aṇṇavaṃ, vīriyena dukkhaṃ acceti, paññāya parisujjhati. Kataṃ su labhate paññaṃ, kataṃ su vindate dhanaṃ, kataṃ su kittiṃ pappoti, kataṃ mittāni dandhati. Tasmā lokā paraṃ lokaṃ kataṃ pecca na socati. Saddahāno arahataṃ dhammaṃ nibbānapattiyā susūsā labhate paññaṃ appamatto vicakkhaṇo. Patirūpakārī duravā uṭṭhātā vindate dhanaṃ, saccena kittiṃ pappoti, tadaṃ mittāni kantati. Yassete caturo dhammā saddassa karamesino, saccaṃ dhammo diṭṭhi cāgo, savepecca na socati. Asmā lokā paraṃ lokaṃ, savepecca na socati. Inde aññepi pucchassu puthusamaṇa brāhmaṇe, yadi saccā dhammā cāgā, kañcābhiyyo na vijjati. Kathaṃ nu dāni puccheyyaṃ puthusamaṇa brāhmaṇe, sohaṃ ajja pajānāmi, yo cando samparāyiko. Atthāya vata me buddho vāsāyāḷavimāgami, sohaṃ ajja pajānāmi yattha dinnaṃ mahapphalaṃ. Sohaṃ vicarissāmi gāmāgāmaṃ purāpuraṃ, namassamāno sambuddhaṃ dhammassa ca sudhammatanti. Evaṃ vatvā āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho gotama, abhikkantaṃ bho gotama. Seyyathāpi bho gotama nikkucchitaṃ vā ukkhuccheyya, paṭicchannam vā vivareyya, mūlassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhintīti. Evamevaṃ gotamena anekapariyāyena dhammo pakāsito. Bhagavantaṃ gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca upāsakaṃ gotamo dhāretu ajjatagge pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā āḷaviyaṃ viharati āḷavakassa yakkhassa bhavane. Atha kho āḷavako yakkho yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti sādhāvuso ti bhagavā. Nikkamī pavisa samaṇāti sādhāvuso ti bhagavā. Pāvisī. Dutiyampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti sādhāvuso ti bhagavā. Nikkamī pavisa samaṇāti sādhāvuso ti bhagavā. Pāvisī. Tatiyampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti sādhāvuso ti bhagavā. Nikkamī pavisa samaṇāti sādhāvuso ti iti bhagavā. Bāvisi. Catuttampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkhama samaṇāti. Natvāhaṃ āvuso nikkhamissāmi, yaṃ te karaṇīyaṃ taṃ karohīti. Paññantaṃ samaṇa pucchissāmi. Sace me na byākariṃsasi, cittaṃ vā te khipissāmi, hadayaṃ vā te pālissāmi. Pādesu vā gahetvā pāraṅgāyaṃ khipissāmīti. Natvāhantaṃ āvuso passāmi sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya. Yo me cittaṃ vā khipeyya, hadayaṃ vā pāleyya, pādesu vā gahetvā pāraṅgāyaṃ khipeyya. Api ca tvaṃ āvuso puccha kaṅkhasīti. Atha kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Kiṃsūdha vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, kiṃsu suciṇṇu sukhamaavahāti. Kiṃsu have sādhutaraṃ rasānaṃ, kataṃ jīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Saddhīdha vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, dhammo suciṇṇu sukhamaavahāti. Saccaṃ have sādhutaraṃ rasānaṃ, paññājīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Kataṃ su tarati oghaṃ, kataṃ su tarati aṇṇavaṃ, kataṃ su dukkhaṃ acceti, kataṃ su parisujjhati. Saddhāya tarati oghaṃ appamādena aṇṇavaṃ, vīriyena dukkhaṃ acceti, paññāya parisujjhati. Kataṃ su labhate paññaṃ, kataṃ su vindate dhanaṃ, kataṃ su kittiṃ pappoti, kataṃ mittāni dandhati. Tasmā lokā paraṃ lokaṃ kataṃ pecca na socati. Saddahāno arahataṃ dhammaṃ nibbānapattiyā susūsā labhate paññaṃ appamatto vicakkhaṇo. Patirūpakārī dhuravā uṭṭhātā vindate dhanaṃ, saccena kittiṃ pappoti, tadaṃ mittāni kantati. Yassete caturo dhammā saddassa garamesino, saccaṃ dhammo diṭṭhi cāgo save pecca na socati. Asmā lokā paraṃ lokaṃ save pecca na socati. Inde aññepi pucchassu puthū samaṇabrāhmaṇe, yadi saccā damā cāgā khantyā bhiyyo na vijjati. Kataṃ nu dāni puccheyyaṃ puthū samaṇabrāhmaṇe, sohaṃ ajja pajānāmi yo cando samparāyiko. Atthāya vata me buddho vāsāyāḷavimāgami, sohaṃ ajja pajānāmi yattha dinnaṃ mahappalaṃ. Sohaṃ vicarissāmi gāmāgāmaṃ purāpuraṃ, namassamāno sambuddhaṃ dhammassa ca sudhammatanti. Evaṃ dvatthāloko yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho gotama, abhikkantaṃ bho gotama, seyyathāpi bho gotama nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapañjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhintīti. Evamevaṃ gotamena anekapariyāyena dhammo pakāsito. Bhagavantaṃ gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca upāsakaṃ gotamo dhāretu ajjatagge pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā āḷaviyaṃ viharati āḷavakassa yakkhassa bhavane. Atha kho āḷavako yakkho yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti sādhavo. Soti bhagavā. Nikkamī pavisa samaṇāti sādhavo. Soti bhagavā. Pāvisī. Dutiyampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti sādhavo. Soti bhagavā. Nikkamī pavisa samaṇāti sādhavo. Soti bhagavā. Pāvisī. Tatiyampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti sādhavo. Soti bhagavā. Nikkamī pavisa samaṇāti sādhavo. Soti bhagavā. Pāvisī. Catutthampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti Sabbāhaṃ āvuso nikkamisāmi, yaṃ te karaṇīyaṃ taṃ karohīti. Paññantaṃ samaṇa pucchissāmi, sace me na byākariṃsasi, cittaṃ vā te khipissāmi, hadayaṃ vā te pālissāmi, pādesu vā gahetvā pāraṅgāyaṃ khipissāmīti. Nakkvāhaṃ taṃ āvuso passāmi sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya. Yo me cittaṃ vā khipeyya, hadayaṃ vā pāleyya, pādesu vā gahetvā pāragangāyaṃ khipeyya. Api ca tvaṃ āvuso puccha kaṅkhasīti. Atha kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Kiṃsūdha vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, kiṃsū suciṇṇu sukhamaavahāti. Kiṃsū have sādhutaraṃ rasānaṃ, kataṃ jīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Saddhīdha vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, dhammo suciṇṇo sukhamāvahāti. Saccaṃ have sādhutaraṃ rasānaṃ, paññā jīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Kataṃ su tarati oghaṃ, kataṃ su tarati aṇṇavaṃ, kataṃ su dukkhaṃ acceti, kataṃ su parisujjhati. Saddhāya tarati oghaṃ appamādena aṇṇavaṃ, vīriyena dukkhaṃ acceti, paññāya parisujjhati. Kataṃ su labhate paññaṃ, kataṃ su vindate dhanaṃ, kataṃ su kittiṃ pappoti, kataṃ mittāni kammati. Tasmā lokā paraṃ lokaṃ kataṃ pecca na socati. Saddahāno arahataṃ dhammaṃ nibbānapattiyā susūsā labhate paññaṃ appamatto vicakkhaṇo. Patirūpakārī dhuravā uṭṭhātā vindate dhanaṃ saccena kittiṃ pappoti, tadaṃ mittāni kantati. Yassete caturo dhammā saddassa garamesino, saccaṃ dhammo diṭṭhi cāgo save pecca na socati. Asmā lokā paraṃ lokaṃ save pecca na socati. Indayaññepi pucchassu puthū samaṇabrāhmaṇe, yadi saccā damācāgā khantyābhiyyo na vijjati. Kataṃ nu dāni puccheyyaṃ puthū samaṇabrāhmaṇe, sohaṃ ajja pajānāmi yo cando samparāyiko. Atthāya vata me buddho vāsāyāḷavimāgami, sohaṃ ajja pajānāmi yattha dinnaṃ mahapphalaṃ. Sohaṃ vicarissāmi gāmāgāmaṃ purāpuraṃ, namassamāno sambuddhaṃ dhammassa ca sudhammatanti. Evaṃ vatvā āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho gotama, abhikkantaṃ bho gotama. Seyyathāpi bho gotama nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭiccannaṃ vā vivareyya, mūlassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapañjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhintīti. Evamevaṃ gotamena anekapariyāyena dhammo pakāsito. Bhagavantaṃ gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca upāsakaṃ gotamo dhāretu ajjatagge pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā āḷaviyaṃ viharati āḷavakassa yakkhassa bhavane. Atha kho āḷavako yakkho yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti sādhavo. Sopi bhagavā nikkamī, pavisa samaṇāti sādhavo. Sopi bhagavā pāvisī. Dutiyampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti sādhavo. Sopi bhagavā nikkamī, pavisa samaṇāti sādhavo. Sopi bhagavā pāvisī. Tatiyampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti sādhavo. Sopi bhagavā nikkamī, pavisa samaṇāti sādhavo. Sopi bhagavā pāvisī. Catutthampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkama samaṇāti Sakkvāhaṃ āvuso nikkamissāmi, yaṃ te karaṇīyaṃ taṃ karohīti. Paññantaṃ samaṇa pucchissāmi. Sace me na byākarissasi, cittaṃ vā te khipissāmi, hadayaṃ vā te pālissāmi. Pādesu vā gahetvā pāraṅgāyaṃ khipissāmīti. Nakkvāhaṃ taṃ āvuso passāmi sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇa brāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya. Yo me cittaṃ vā khipeyya, hadayaṃ vā pāleyya, pādesu vā gahetvā pāragangāyaṃ khipeyya. Api ca tvaṃ āvuso puccha kaṅkhasīti. Atha kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Kiṃsūdha vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, kiṃsu suciṇṇu sukhamaavahāti. Kiṃsu have sādhutaraṃ rasānaṃ, kataṃ jīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Saddhīdha vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, dhammo suciṇṇu sukhamaavahāti. Saccaṃ have sādhutaraṃ rasānaṃ, paññājīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Kataṃ su tarati oghaṃ, kataṃ su tarati aṇṇavaṃ, kataṃ su dukkhaṃ acceti, kataṃ su parisujjhati. Saddhāya tarati oghaṃ appamādena aṇṇavaṃ, vīriyena dukkhaṃ acceti, paññāya parisujjhati. Kataṃ su labhate paññaṃ, kataṃ su vindate dhanaṃ, kataṃ su kittiṃ pappoti, kataṃ mittāni dandhati. Asmā lokā paraṃ lokaṃ, kataṃ pecca na socati. Saddahāno arahataṃ dhammaṃ nibbānapattiyā susūsā labhate paññaṃ appamatto vicakkhaṇo. Patirūpakārī dhuravā uṭṭhātā vindate dhanaṃ saccena kittiṃ pappoti, tadaṃ mittāni kandhati. Yassete caturo dhammā saddassa dharamesino, saccaṃ dhammo diṭṭhi cāgo savepiñca na socati. Asmā lokā paraṃ lokaṃ savepiñca na socati. Aññepi pucchassu puthusamaṇaṃ brāhmaṇe, yadi saccā dhammā cāgā khantyābhiyyo na vijjati. Kathaṃ nu dāni pucceyyaṃ puthusamaṇaṃ brāhmaṇe, sohaṃ ajja pajānāmi, yo cando samparāyiko. Atthāya vata me buddho vāsāyāḷavimāgami, sohaṃ ajja pajānāmi yattha dinnaṃ mahapphalaṃ. Sohaṃ vicarissāmi gāmāgāmaṃ purāpuraṃ, namassamāno sambuddhaṃ dhammassa ca sudhammatanti. Evaṃ vatvā āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho gotama, abhikkantaṃ bho gotama. Seyyathāpi bho gotama nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭiccannaṃ vā vivareyya, mūlassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapañjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhintīti. Evamevaṃ gotamena anekapariyāyena dhammo pakāsito. Bhagavantaṃ gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca upāsakaṃ gotamo dhāretu ajjatagge pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu.